Na ka deungoe ta lôn peugah? Bék lalée ngon HP. Iji geujak bak dakwah, bék lalée ngon HP. Ikée awak meu'en HP nyang meulimong hana rab até. Alasan awak nyan keu macam tu. Taser teungku, nak meuneupeuk pahala. Eh, leubeh ka mita péng kah? Buka peugah, ha. Ijih kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe ta-amal keudroe, teuka jeuet keudroe, tapeugah keu gob. Nyan barô ser. Pane na ai droeneuh. Troh keunoe bak dakwah, tulak watèe trét miyueb geusé u seumpék. Mantap awoe keudeh kon. Malam nyoe, nyoe dakwah sang dakwah seudih tanyoe. Dakwah seudih nyoe. Pakon dakwah seudih? Lagu saat nyoe lhèe boh, ban lhèe boh seudih-seudih that lagu. Lagu ipoh ayah hai. Lagu aneuk geuh hana geutu'oh lé ka. Kok brat nyoe geutamah saboh teuk lôn sang ka pansan. Alheuh nyan nyang seudih geutanyoe lom malam nyoe na meulhat beundera Palestina. Hai mi oi Palestina nyan hanjeuet meutaingat pih. Aneuk manyak-manyak ubé-bé noe ubeuet-ubeuet mi ka. Teubiet beungoh jak meu'en, teukalon drone ipo drone awak Israel, nyan ipeugah bak ngon, "Hai, hai, ka kalon ipat ibom, bom awak Israel ka trok." Ipeugah bak ngon, "Ka eu nan lôn meutuléh ipat. Ka meutuléh nan lôn, lôn keuneuk jak saweue ayah ku lam syeuruga." Iseuôt lé sidroe teuk kon, "Ka eu nan lôn meutuléh, ilôn keuneuk jak seutôt apa cut ku lam syeuruga." Galak i keu aneuk bom aneuk gob. Nyan ban sayang di Palestina teuh tabagi makanan hana mi meurupah pih aneuk miet idong keudroe. Tapi meunyoe tabagi Quran, jirung khom bak jaroe teuh. Itu gom Quran jikeubah makanan irung khom Quran. Aneuk geutanyoe meunyoe tabagi makanan, iseumpom Quran icok makanan. Hai mi, malam nyoe yoh gohlom tapeugah keu ceurita Maulud Nabi, that nyoe ka lheueh tameudoa, "Unsurna ya Allah, wansur mujahidin Palestin." Beugeutulông ya Allah mujahidin nyang na di Palestina. "Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum." Beugeupeubinasa lé Allah musoh geutanyoe dan musoh awak Palestina. "Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wad dhalimin wal munafiqin." Beuhanco kafé zalim nyan, beuhanco kafé-kafé munafék. Teuma malam nyoe lheueh tabantu ngon doa, na pakat bantu ngon harta beu-beu sapo? Nyang pat na geupeugah geujak pakat, ya, na geuba nyan sang jinoe. Ya, untuk Palestina, untuk takirém u Palestina. Igob neuk kalon, watée keunong tsunami geutanyoe lhée pupu ikirém lé gob. Macam ikirém, rumoh-rumoh dipeugét lé gob. Cina-Cina iteumeung neu-eu jak peugét rumoh keu geutanyoe. Jackie Chan teungoh meu'en filem, iteumeung jak peugét rumoh, na rumoh Jackie Chan di Aceh. Ya, ikirém macam, trok bak silop iteumeung kirém keu geutanyoe. Silop Jepang. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe jih keu kafé lé, nyoe geutanyoe keu sesama Islam. Meusi geuba tong nyan jinoe tatiek seudeukah beu sapo na pakat? Ho, na ci neuba lé sigoe nyan lé, enteuk tapeugah dakwah. Ya, meunan. Ilong lôn jok cit. Keunoe neujak lé bang, neujok ilong lé phon. Nyoe kon péng bang cit bèk salah. Péng droe ku, bubit ku péng droe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang bèk na cit sang-sang ata panitia yue jok. Ka. Hai mi meutuwah, malam nyoe geutanyoe tajak nyoe lheueh tapeugét khanduri Maulud, malam nyoe tajak tajak deungoe dakwah teuntang Maulud, ka nyoe. Meusi lôn tanyong bak droeneuh, keupeue tujuan tapeugét Maulud Nabi? Ci jaweueb sigoe. Tujuan tapeugét Maulud keupeue? Taharab syafaat bak na? Nyoe. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi, meunurot lôn sang, adak hana takhanduri Maulud pih jeuet. Pakon, meusi tameuseulaweuet, beuleu tameuseulaweuet. Ék han meurumpok syafaat bak Nabi? Meureumpok, meunyoe meunan dak tam seulaweuet mantong pih meureumpok, kan? Tabantu-bantu aneuk yatim, ék meureumpok syafaat bak Nabi? Meureumpok. Maka peue cit takhanduri mulod? Meunyoe meunan takhanduri mulod nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, ya, bukti cinta. Maka cinta perlu, asai ka cinta jih beuna pengorbanan. Aneuk miet muda, aneuk asai ka meucinta, bang ka meutelepon-telepon teungoh malam, nyan ikheun laju lé aneuk inong bang ka treb-treb, "Bang, kirimin pulsa dong." Maka sira taéh ju kah na meucéh tadong takirém. Meunyoe ka tacinta, cit ka perlu pengorbanan. Meunyoe meunan pengorbanan geutanyoe cit neukalon, ureuëng nyang geusayang lé Allah perlu pengorbanan. Mi eu, Nabi nyang geuseubut lam seumayang padum droe Nabi? Pane 25 lam seumayang? Kan dua droe nyang taseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Ibra-," kan Nabi Muhammad ngon Nabi Ibrahim kan? Pakon dua droe ureuëng nyan geuseubut lam seumayang? Cit neukalon pengorbanan ureuëng nyan. Nyang peurtama tapeugah keu Nabi Ibrahim ilée. Nabi Allah Ibrahim nyoe berkurban, lhée macam cara berkurban Nabi Ibrahim. Maka geuboh nan kurban. Pakon geuboh nan kurban? Kurban nyan asai kata jih daripada qaraba. Peue qaraba nyan? Karib. Peue karib nyan? Dekat. Maka tanyoe keunan takheun dia teman karibku, artinya teman dekat. Maka Nabi Ibrahim berkurban untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Lhée macam cara Nabi Ibrahim geupeutoe droe bak Allah. Nyoe ngon lhée macam nyoe tanyoe pih cara tapeutoe droe bak Allah. Nyang peurtama, Nabi Ibrahim nyan hai mi meutuwah geubi harta jai that-that lé Allah. Kaya that-that Nabi Ibrahim. Maka le nabi-nabi kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb harta Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim kaya geupeugah lé Allah. Le nabi-nabi mandum kaya-kaya teungku. Man Nabi Muhammad gasien lagak, Nabi Muhammad kon han kaya, han geutueng kaya. Tapi Nabi hana beungéh geuh keu ureuëng kaya, tanda Nabi geumeukawen ngon ureuëng ka, Siti Khadijah kaya that-that. Meunyoe meunan hana salah kaya. Nyang keujeuet na teungku-teungku lawét nyoe teubaca khutubah, keupeue harta mandum akan tinggai, harta nyang le mandum akan tinggai. Nyan lheueh geubaca khutubah gobnyan, meunyoe hana neujok seudeukah, geuteumeunak teungku dua uroe. Geupeugah keupeue kaya, hanjeuet kheun keupeue kaya. Adak kaya, adak gasien, nyoe maté mandum tinggai. Geukheun lé ureuëng, keunan bak-bak lagu ikheun, keupeue moto sedan, watée maté tinggai, inong nyang tari akan tinggai, nyo kan? Nyan keuh bak lagu keu nyan ikheun. Moto sedan tinggai, buka moto sedan watée maté tinggai. Moto muu na tapeulot lam kubu. Hana. Ureuëng kaya watée maté tinggai moto, ureuëng gasien ngon itangen watée maté na geupeulot itangen lam kubu? Hana tinggai. Inong nyang tari akan tinggai, buka inong tari tinggai. Meusi inong bokir, mata buta, teungku capi lom, ék na ilôb lam kubu? Hana saban. Meunyoe meunan hanjeuet peugah-peugah keupeue kaya mandum akan tinggai kon nyan. Hai teungku, harta nyoe kan hanjeuet taba u akhirat meunyoe hana tatuoh cara ba. Meunyoe hana tatuoh cara ba kon u akhirat, i donya meunyoe hana tatuoh ba hanjeuet neuba. Hai, i droeneuh hinoe di Cureh nyoe, bèk lé nyoe Cureh kan? Ha, hinoe di Cureh nyoe na rumoh saboh, na bot meusaboh, moto lhèe boh, blang na meusaboh hektar, lampôh sawét na sihektar. Neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh, neujak duek u Banda Aceh, neuminah bak gampông nyoe. Nyan lampôh sawét nyang na hinoe, bot nyang na hinoe, moto lhèe boh nyang na, ék jeuet neuba sidroe neuh keudeh u Banda Aceh? Rumoh hinoe jeuet neuangkot u Banda Aceh? Hana pucit peugah, watèe maté hanjeuet taba, meu udép pih hanjeuet lagak. Nyan udép hanjeuet geuba. Kon hanjeuet geuba, hana geutu'oh cara ba. Meusi na moto lhèe boh, kiban cara taba Teungku, bèk taba sidroe teuh tayue ba bak gob. Takheun bak gob nyoe pat moto, minyeuk ka kupasoe, nyoe pat STNK, nyoe pat buku, nyan kupreh i Banda Aceh kaba keudeh siat, nyoe péng keu kah. Trok peuhan? Trok. Rumoh kiban cara taba? Tayue peubloe rumoh nyan. Ka peubloe rumoh lôn di Cureh sigoe 1 miliar, péng ka kirém keu lôn keudeh u Banda Aceh. Nyoe pat lumbôi rekening, trok peuhan? Lampôh sawét, jeuet tapeubloe takirém rekening. Meunyoe meunan ata nyang na di Cureh jeuet tapinah u Banda, meunyoe meunan ata i donya jeuet tapinah u akhirat peuhan? Jeuet cara sagai. Kiban cara Teungku, bèk taba keudroe tayue ba bak gob. Na tanoh blang teuh meusiploh ranté, takheun, "Hai ho pimpinan dayah, nyoe pat tanoh blang lôn 10 ranté, nyoe lôn wakaf keu dayah. Neukirém pahala keu lôn, lôn preh bak titi siratal musta." Trok peuhan? Nyoe pat rumoh lôn, lôn wakaf, nyoe pat tanoh lôn, lôn wakaf keu meuseujid, lôn preh di akhirat. Pakon han trok? Meunyoe meunan, meunyoe hana kaya Teungku, hase. Han hase meunyoe hana kaya, hanjeuet tajak u haji. Tajok aneuk bak dayah uroe nyoe dubna jai habéh péng ban tajok u Samalanga. Meunyoe meunan tiep buleuen payah beuna péng, meunyoe hana kaya, hase lé cara lahé. Meunyoe meunan na ureuëng peugah, "Keupeue hareuta mandum akan tinggai?" Nyan kon, nyang mangat bak aki geutamat tahu yub geuh. Ka? Nyan neukalon. Hana deungoe lé, ya? Ya, laén nyang nyan neuseuk ju keunan neutamong ju lam kawan. Ureuëng agam ka meusapat-sapat. Neuseuk lam ubé ôt teuk mi, tamong ju ureuëng inong. Itu nyang meukarat-karat dong bak pintoe geu ureuëng ék moto tantang keuneuk treun laju. Nyang gura trok banda dong hana treun-treun. Tamong ju mi, empat luwah mantong. Hana peue untuk meunyoe ék deungoe nak woe. Ilong pih meuhai kupeugah ku woe cit. Peubuet ya éh inoe ramé-ramé. Nyan ho kajak lom gah nyan. Duek ju. Nyang gura ureuëng i luwa tamong dalam, i dalam teubiet u luwa lama sampai hana leu-leu. Ka teungoh lôn ceurita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hareuta kôb jai geubri lé Allah. Kaméng, kibas, domba cukôp jai ata Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim sira geudong geukalon, geukalon unta, geukalon kibas. Rupanya Nabi Allah Ibrahim hana pre-pre bak babah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim yang pertama, dirinya berkurban untuk Allah. Allah geubri hareuta keu gobnyan, gobnyan hana laloe ngon, sabe-sabe dalam ibadat, pengorbanan diri yang pertama. Watée lagée nyan geukheun lé malaikat, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pre-pre bertasbeh kepada Droeneuh, ya Allah. Karena Ibrahim ureuëng kaya, ya Allah. Sangkira Ibrahim gasien mungken han meunan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, hai malaikat," meunyoe basa geutanyoe, "nyan kon lagée gata sangka. Meunyoe gata taneuk kalon Ibrahim kiban nyang beutôi, beudôh jak meurumpok Ibrahim beulangsong. Ci jak meurumpok Ibrahim." Nyan, maka na bahasa ureuëng Cureh jameun, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét a." Nyan, lheueh geuyue jak lé Allah, jak eu lé beutoe. Nyang keujeuet bék bagah-bagah tadeungoe haba bak gob. Idroeneuh watée deungoe-deungoe keu lôn ipeugah lé gob kiban. Keunan ipeugah-peugah lé gob nyan Teungku Wahid, meunyoe taundang, meunyoe kon 5 juta, han geutem lagée nyan. Kon nyan, kon lagée jipeugah, hana meucéh limong ilong dak 10 kutem. Bukai. Ya ka mulai laju-laju pikiran dia kan. Maka jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat jak meurumpok, "Ya Allah, neubi idin keu lôn. Lôn jak meurumpok Ibrahim langsong." Beujak laju. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh lagée manusia. Geubeudôh geujak meureumpok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." "Wa alaika salam." Numpang tanyong Ibrahim, "Gét. Ibrahim, nyoe unta, kibas, domba, keubiri nyoe mandum nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Na ureuëng jaweueb meunan? Teugleng malaikat. I malaikat teugleng juga gawat that jawaban Nabi Ibrahim. Galom peureunah tadeungoe bak manusia nyang lagée nyan jawaban, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Itanyoe tanyong lé gob soe po Honda, galom habéh itanyoe ka seuôt, "Ata lôn." Rupanya ban tapareksa ata mak tuan ipakai. Tanyong lé ureuëng soe po rumoh nyan, "Ata lôn," padahai rumoh sewa taduek. Soe po neuheun, "Ata lôn," padahai ata gob tajaga. Soe po moto nyan, "Ata lôn," padahai gobnyan peujabat, moto rakyat geupakèk lé gobnyan. Plat-plat mirah, maka ata geutanyoe rakyat nyan, ata tanyoe paké uroe nyan nyang cop-cop gobnyan nyan. Geuteumeung ék moto nyan, tapi geujeuet kheun ata lôn. Nya, meunan. Rupanya Nabi Ibrahim geujaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe ata Allah jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan meumuji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe lagée nyan neukheun 10 boh nyoe neucok." Ci kheun lom, geukheun lom lé malaikat. Dua goe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh aju neucok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk. Lhée goe geukheun, geukheun Nabi Ibrahim, "Boh cok mandum ju keudeh, awak-awak jaga bék tuwoe neucok." Mandum ju geujok Nabi Ibrahim. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak ureuëng jaga, "Hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba, nyoe mulai uroe nyoe gata hana urusan lé ngon lôn. Ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue jak lé ureuëng nyan keunan tajak, ho nyang geuyue ba keunan taba, ho nyang geuyue paroh keunan taparoh. Ngon lôn hana urusan. Ilôn kujak woe kujak ibadat keudroe ku." Geubeudôh geujak woe ju geulakée idin bak malaikat. Teugleng lom malaikat, kapan lôn woe lom nyoe. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tadong ilée siat." Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Aneuëk-aneuëk ka keunan mandum." "Ibrahim, oh, tadong ilée." "Hana lé, taloe-taloe bak awak nyan." "Hai Ibrahim, tagisa ilée keunoe. Meunyoe peureulée weue, weue jak cok." Nyan bak meuseudeukah, weue geujok. Ka mumang malaikat, "Alah, hai Ibrahim, kadong ilée bék le peue kapeugah." Geudong Nabi Ibrahim, "Peue ta lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Oh, malaikat, payah meungaku malaikat. Na reuncana keuneuk meunyamar. Malaikat meunyoe basa tanyoe teupluek geuh. Bangon Nabi Ibrahim, "Ibrahim, lôn malaikat." "Ah, peue ta teuma malaikat?" "Teuma gata ka tajok keu lôn Ibrahim, ilôn ho kuba?" "Kupeubloe hana peureulée kupéng, ilôn pajoh tan sapeue han. Ma ho kuba ilôn?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Urusan jok, urusan lôn, urusan ba, urusan droeneuh, nyoe urusan droeneuh, bék teumak lôn." Oh, ka paloe lom nyoe. Han keumah lé tameudawa nyoe. Beudôh malaikat tanyong bak Allah, "Ya Allah, peue ta Ibrahim, ya Allah? Kiban Ibrahim, saboh kulakée mandum ibi, ya Allah." Ha, ni Nabi Ibrahim saboh lakée mandum ibi. Itanyoe saboh ilakée. Nabi Ibrahim saboh lakée mandum geubi. Tanyoe mandum ilakée, saboh tapi. Akai tanyoe. Rupanya ka keuh neukheun lé Allah bak malaikat, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, meunyoe cureh lom." Malam singoh keunoe panen, malam nyoe 13 mete iba ateueng duku kiban tapeugah man pulang keu Allah. Cit keu Allah tapulang, keu toke soe tueng. Tatutong rumoh ka jeuet keu abée, barô takheun, "Ah, man kiban tapeugah teungku mandum ka abéh nyoe. Pulang keu Allah." Abée pulang keu Allah. Entée berhasil na tapulang keu Allah. Aci tée panen bak neuheun, siap panen bak neuheun, na meureumpok 50 juta, pulang keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah, 50 meureumpok, ya Allah. 10 juta keu dayah, ya Allah. 5 juta keu aneuk yatim, ya Allah. 5 juta teuk, ya Allah, keu bileue meuseujid, 2 juta keu teungku imum, 3 juta. Nyoe awak seumanoe teuh maté lôn singoh, ya Allah. Tukang seumanoe yah ku, ya Allah, tukang seumanoe pacut ku, adoe ku, aduen ku, lôn-lôn geuh nyan seumanoe. Nyoe teungoh udeb kumanoe keudroe ku, teuh maté geuh nyan lam punggong lôn, ya lheueh, ya Allah. 3 juta keu teungku imum. Ya, na meunan nyan. Nyoe nyang leubeh 30, ya Allah, nyoe keu lôn, ya Allah. Ya, pat takueb. Nyan akai tanyoe. Meunyoe meunan ci neukalon, maka Nabi Ibrahim geuseubut lé Allah dalam seumbahyang. Ka, nyang keudua Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harta habéh, harta Khadijah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Droe-droe geulak ban jalan Allah. Maka Nabi Muhammad nyoe geucinta lé Allah. Dubna cinta Allah keu Nabi Muhammad. Hai mi. Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj kan Nabi Muhammad tok sidroe kan? Hana deungoe nyoe? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang na maté. Nyang ka lom. Ka. Hai. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Watée Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi Muhammad meureumpok ngon Allah. Watée meureumpok ngon Allah, lheueh bahasa tanyoe peugah-peugah haba ngon Allah, Nabi neukheun, "Ya Allah, puta Muhammad, lôn ya Allah hana bahagia lôn ya Allah. Meunyoe bahasa tanyoe seumu jeuet lôn, keucuali malam nyoe paleng bahagia lôn ya Allah. Kareuna lôn bisa lôn kalon Droeneuh ya Allah. Lôn bisa lôn meureumpok ngon Droeneuh langsong ya Allah. Lôn jeuet lôn peugah haba lagée nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Tapi ya Allah, na bacut nyang kureueng puas lôn. Puta Muhammad, ilôn ya Allah hana puas lom meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh ya Allah. Meunyoe gohlom umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Umat-umat lôn beujeuet jipeugah haba ngon Droeneuh ya Allah." Ya, neueu Nabi tanyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Muhammad, keu umat gata, supaya umat gata nyoe ngak jeuet jipeugah haba ngon lôn, supaya toe jih ngon lôn lagée geuleutoe gata ngon lôn, maka Allah neupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 17 wa." Hana deungoe 17 watée seumayang? Hana peue tapeugah haba sang sagoe nyoe, mangat keunan tapanggong. Seumayang 17 watée. Meulimong watée ka hana lé ureuëng. Siuroe simalam 17 rakaat. Meunyoe meunan neukheun lé Allah Taala, nyoe seumbahyang nyoe supaya jipeugah haba ngon lôn tieb-tieb watée. Meunyoe meunan seumbahyang nyoe, meunyoe taboh keu cuntoh sebagai satu alat komunikasi geutanyoe deungon Allah. Nyan keuh bak seumbahyang geucinta geutanyoe lé Allah. Seubab tieb watée meureumpok ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Hai mi eu, geutanyoe na aneuk di Banda Aceh. Ikheun lé aneuk, "Hai mak," ijih ka tinggai Banda Aceh. "Hai mak, nyoe pat HP saboh keu droeneuh." Ijok HP. Eunteuk peureulée-peureulée neutelepon lôn. Ya, meunan peulom lawét nyoe kan jeuet video call. Kadang rindu ineuk eu mak. Ya, meunan. Rupanya lheueh ijok HP nyan, ijok tacok di HP. HP nyan alat komunikasi. Rupanya lheueh ijok HP lé aneuk, itanyoe hana tapasoe kartu. Na kartu i dalam, tapasoe lumboi jih salah. Lumboi jih bak ujong 78, itanyoe tabalek 87. Mangkam bandua pungo teuh. Tatelepon nyoe bak aneuk itamong. Bak lumboi gob itamong. Tapeugah teuk, "Ho aneuk lôn, ho aneuk lôn." Ka itamong keudeh u Cina Medan, fong si ta ho shin tao fong so ho. Hai bék kapeugah basa Cina, tong chi hao fong si ho. Ka sibok teuh. Rupanya lumboi salah. Na HP hana kartu, na kartu salah lumboi, ka hana pulsa, han nyambong, han jeuet peugah haba. Meunyoe meunan Allah Taala geujok seumayang keu geutanyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah, rupanya na seumayang geutanyoe ka hana kartu. Puta kartu hana beuet, hana meurunoe cara seumba, peungaturan salah. Adak bak HP peungaturan salah. Rupanya, rupanya Teungku na nyang salah leumboi, hai tamong pakon bacaan salah. Maka ci neukalon beuh, nyang tapeugah bacut-bacut malam nyoe. Teuk tapuwoe keu ceurita cinta keu Nabi. Hai mi eu. Seumayang nyang ka neuseumayang, seumayang nyang ka taseumayang sampoe malam nyoe, inoe taseumayang padum, rukon seumayang padum droeneuh? 13. Nyan 13 nyan meusti lôn peugah 17, ék neupatéh. Ha, nyang kheun patéh tanda na beuet. Meunyoe nyang kheun han, berarti memang hana geubeuet. Man peujeuet 17 Teungku, rukon seumayang 13. Nyan 13 nyan hana tamah tumakninah. Meunyoe nyang tamah tumakninah peuet boh teumpat, puta tumakninah nyan piôh. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh siat. Hanya sami Allah beudôh piôh, nyan piôh nyan rukon cit. Meunyoe meunan bak rukuk, bak sujud, keudeh duek antara dua sujud, peuet boh teumpat teuk na tamah peuet. Meunyoe 13 tamah peuet sama dengan tujoh. Buka nyata droeneuh ka biasa 13. Rukon seumayang 13 teubagi lhèe. Rukon seumayang 13 bagi lhèe, nyang peurtama qalbi, keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Nyoe ci neukalon, hinoe cinta Allah keu geutanyoe teuh. Supaya cinta Allah nyang seumayang nyan bupah. Rukon qalbi nyang peurtama qalbi até. Até. Peue nyang iduek bak até? Niet. Nyoe bèk salah peugah. Na aneuk miet muda watèe meunikah geutanyoe lé kuakét. Niet pat iduek, iseuôt bak nafah. Pane bak nafah iduek niet? Meunyoe meunan qalbi até. Rukon nyang iduek bak até nyan, nyan keuh nyan niet. Meunyoe meunan niet nyan lam até, hana soe jeuet teupeue Teungku. Ata lam até hana peugah. Sidroe ureueng teugeudang seumayang meunoe kheun, "Usalli fardal maghribi," meunyoe maghrib, "Usalli fardadh dhuhri," meunyoe luhu, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillah." Allah, nyan usalli nyan nyoe niet? Kon. Nyan lafai niet. Lafai niet nyan dak hana takheun jeuet. Ban tajak tadong yue Allahu Akbar, lam até na ikheun ulôn seumayang. Ikheun lé até ulôn seumayang peureulèe mugreb, ka jeuet. Meunyoe ikot imum tatamah sagai. Ulôn seumayang, ulôn seumayang peureulèe mugreb, ikot imum. Allahu Akbar ka abéh. Lam até. Meunyoe meunan ata kheun bak babah kon, kon niet. Meunyoe meunan ata bak até nyan soe nyang na teupeue? Nyang po até ngon nyang peugöt até. Soe peugöt até? Meunyoe meunan urusan geutanyoe ngon, meunyoe meunan Allah geukalon geutanyoe nyang peurtama bak nyan geukalon bak até. Maka manusia uroe nyoe bak até sit kalon. Ureueng nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe akhé bahagi. Lôn ulang sigoe teuk. Nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe-sampoe akhé bahagi. Nyan, neukalon Allah bak até geutanyoe kalon. Ci neukalon, kalon meunoe cuntoh, Allah kalon bak até, manusia kalon bak até. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Rupanya troh keunan sikha rauh Teungku na titi reuloh. Bak titi reuloh nyan rupanya ipeugöt pamflet, peue ituléh? Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Keu nyan ituléh. Aneh buhat. Ureueng mé moto geukalon ngon mata, nyang jak ngon honda geukalon ngon mata. Keupeue tuléh hati-hati, dak meudeh tuléh mata, mata, bèk neupet mata titi reuloh. Tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Tajak ngon honda, teudong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh rem, rem, bèk tuwoe ngon rem. Titi reuloh, tapi pakon ituléh hati-hati. Rupanya ureueng meunyoe hana göt até, dak beugöt mata han paih. Rem cukôp gét imat, mata cukôp peungeuh, idong peulisi, sitôp lé peulisi. Ho, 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 ho. Ureuëng mé moto brôk até geukheun peue ho, ho, ma keu gah gitu kan. Bu maju. Meusigoe ngon peulisi deh. Peulisi maté gobnyan keumah ma geuh. Pakon mupok peulisi até hana gét. Nan deungoe? Ha, boh duek, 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 ya, duek. Ha, nyoe puta lé, ha, u that. Ci duek lé. Ha, duek. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon mi eu. Nyang kalon bak muka teududoe keucewa. Le that-that uroe nyoe ci neukalon artis meukawen ngon artis. Puta kureueng. Nyang inong tari, nyang agam ganteng. Lagak keudeh, tapi 3 buleuen lheueh meukawen ka meucre. Nyang habéh gura ya Arab meunikah woe Indonesia meucre. Hana treb pakon kalon bak muka. Tapi ci neukalon nek geutanyoe nyang na di Cureh jameun, lheueh geumeunikah sigoe, tajak u rumoh tatanyong padum boh sinyak neuh nek, geujaweueb 16 teungku. Saboh klub main bola aneuk miet. 16 boh aneuk miet nyoe, padum goe na neujak u kantô kuaket. Sigoe jameun teungku lheueh meunikah uroe jih, ka peuet goe maté kuaket, hana kujak-jak lé. Peuet droe ka maté kuaket, hana gisa lé kantô kuaket. Neu ureuëng tuha jameun pakon kalon bak até. Ata geujok lé ureuëng chik linto jameun ka jeuet nyan. Dara barô geujok lé ureuëng chik bak meurumpok nyan, malam phon geukalon dara barô, la ilaha illallah. Ata geujok lé mak, bang geukalon dara barô, ya Allah, lagée ka tron Thailand ni. Tapi ho mata ureuëng chik jok ka keu jeuet. 16 boh aneuk miet ngon dara barô nyan sampoe maté geududoe. Sampoe geuteumeung-teumeung sampôh ié babah, ka tuha geuh. Geusampôh ié babah habéh umu lam leumueng geuh, bahagia udeb, pakon kalon bak até. Itanyoe aneuk miet muda lawét nyoe, uroe nyoe jimeunikah. Buku nikah kalau iteubiet, buku cre ka na bak jaroe. Pakon kalon bak muka. Dubna le uroe nyoe ureuëng inong meu'en bak media sosial, bak HP, bak TikTok. Teududoe kalon teungku sidroe lam kawan nyan, inbox teungku, lakée lôn bri WA. Dudoe peugah, "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Peue, Teungku, na peue lôn keumeung peugah bak droeneuh." "Peue?" "Teuntang lakoe lôn, Teungku." "Pakon lakoe?" "Lakoe lôn, Teungku, kok brôk até, Teungku." "Pakon?" "Ci neukirém foto lakoe neuh." Blak geukirém, "Ganteng gak lakoe neuh?" "Hai Teungku, ganteng, memang ganteng, tapi nyang mangat kugantueng geuh." "Pakon?" "Hai Teungku, lôn tiep malam, Teungku, asai malam lhée goe jatah keunong poh tiep malam. Lagée geujép ubat batuk keunong poh bak lakoe. Lôn Teungku keucewa deungon keuadaan Teungku. Lôn Teungku sangat sakét Teungku, tiep malam keunong poh lôn Teungku. Tapi Teungku nyan hon lôn peuteun lôn saba Teungku. Ilôn nyang hai lôn saba watée geuteunak ayah lôn Teungku. Geukheun keu ureuëng chik lôn lam kubu bandua Teungku. Nyan kok sakét lôn Teungku. Lôn meudeurita Teungku. Lôn galau Teungku. Lôn uroe nyoe ka pisah ngon lakoe lôn Teungku. Teungku tolonglah mita sidroe linto keu lôn nyang bisa meunjadi imam membimbing lôn Teungku. Uroe jih Teungku na peureunah Teungku jak lakée lôn han lôn tem Teungku, kareuna lôn cinta keu gobnyan, lôn tueng gobnyan, tapi uroe nyoe lagée nyoe geupeugét lôn Teungku. Teungku tolonglah mita sidroe imum keu lôn." "Padum boh aneuk miet?" "Lapan Teungku." Lapan droe aneuk miet peue tamita imum meumakmum han teumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, nasi ka jeuet keu seulendé kuta. Pakon keucewa? Kareuna kalon bak mu, kon kalon bak a. Ikah nyang dara-dara beutingat gata lôn peugah, kamoe nyoe hom ka teulanjur basah dum. Na tingat keu? Na ka deungoe ta lôn peugah? Bék lalée ngon HP. Iji geujak bak dakwah bék lalée ngon HP. Ikei awak meu'en HP nyang meulimong hana rab até. Alasan awak nyan keu macam tu. Ta-share Teungku, nak meuneupok pahala. Eh, leubeh ka mita péng ka. Buka peugah, ha. Ijih kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe ta-amal keudroe, teuka jeuet keudroe tapeugah keu gob. Nyan barô share. Aneh na ai droeneuh. Troh keunoe bak dakwah, tulak watèe hatret miyueb geusé u sampéng. Mantap awoe keudeh kon. Ka. Nan deungoe. Tak tahu, Pak. Na teupeue aneuk lôn kayôh ho. Lôn keudeh nyan. Pike aneuk lôn tu. Pike kana mak na miet saboh teuk tagoe nyoe. Buka. Meunyoe meunan nyang peurtama Allah geukalon bak até beugöt. Maka kheun ureueng tuha nyang na di Cureh jameun, meunyoe göt niet ngon kasat, laôt darat Tuhan saboh. Nyang peurtama rukun, nyang keudua, dalam seumbahyang na rukun qauli, peue ta qauli, qauli peurkataan. Beukheun ngon babah, hanjeuet kheun ngon até. Peue ta teuma nyan Teungku lagèe Fatihah, nyan bèk kheun ngon até. Maka na ureueng teugeudong seumayang, Allahu Akbar, teududoe babah mot-mot, mot-mot, babah su hana iteubiet. Allahu Akbar, rukuk gob, Allahu Akbar, geurukuk gobnyan. Meuteubiet su meusigoe tan geubaca. Hanjeuet salah, pakon? Nyan rukun qauli, paleng kureueng beudeuh tadeungoe ngon punyueng droe teuh tadeungoe. Paleng kureueng teuh tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Beudeuh tadeungoe ngon punyueng, nyan barô geuboh na rukun qauli. Nyan neukalon, itanyoe rukun qalbi ngon rukun qauli ka saban. Nyang gura niet lam até, Fatihah pih lam até. Hék taseumayang hana geutueng Tuhan. Nyan bak rukun qauli nyan Allah geukalon. Meusti tabaca Fatihah, ci neukalon. Nyoe ka salah leumbôi teuh tapasoe. Hai lagèe haba bunoe na kartu salah leumbôi. Meutuléh bak Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Teutabôh makna, "Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus." Itanyoe salah tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Aci kalon lam kamus bahasa Arab, siratan maknanya keupiting. Bieng. Akheun teutabôh makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Lam seumayang i gob yue tunyok jalan, gobnyan yue tunyok bieng. Ilôb leumbôi nyan keu Tuhan. Ho lam neuheun rot leumbôi. Salah leumbôi, na HP ka hana beutôi lom. Qul huwallahu ahad. Qul, lam rukung katakan Tuhan itu satu. Itanyoe bak ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Kul, akala ya'kulu, kul bahasa Arab, makan. Kul, makan. Awak Arab taikheun bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul, silakan makan." Itanyoe nyan tabaca, "Qul huwallahu ahad, makanlah Tuhan yang satu." Pakat pajoh Tuhan lam seumayang. Malaikat geubli, malaikat ma keu. Keu malaikat dak meunan idin bak Tuhan, kusincop keu lam bumoe beulôb sikhan ulèe uyuek. Nyan, salah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Teutabôh kon kok gak makna? Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, wajburni. Itanyoe bak tajam takheun salah lom. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur tabaca wadubur. Eunteuk taeu makna lam kitab dubur nan teupeue lé. Kubul dan dubur. Dubur peue ta? Leubo basa Aceh. Dubur ka leubo, eh? Manyén lam seumayang talakée. Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée-lakée leubo bak Tuhan. Nyan neukalon. Meunyoe meunan ka reuloh, pakon reuloh lumbôi, han itamong na HP hana beutôi lumbôi. Maka peureulée beuna pulsa dalam. Peue ta pulsa, Beuna kartu tanyoe, beuna beuet. Nya, peunteng that beuna beuet. Ngat geutong seumayang itu. Nyoe na lagée nyoe lôn peugah bak dakwah, nyang ipeuék bak HP. Nyang awak peuék-peuék nyang geutai tu'oh ka, nyang keubat lucu nyan ikoh. Plak ikoh, mi komen di gob, jikheun keu kée meutabé awak po HP teungah. Mangat HP bak bintéh dapé. Ikheun lé awak nyan. Ikheun, i teungku nyan mandum salah gob. Nyang salah, nyang salah nyan bék tapeugah-peugah jih. Keu Abu Mudi jeuet kheun. Abu Mudi geupeugah huköm, ikheun peue nyang teusuet. Keu Abu Mudi nyan ban uroe nyoe. Nyang peugah teuk bak lagu, "Ku tana taharap, rindu keu nanggroe, rindu keu Islam, raja nyang adé." Eh, punggong keu kiamat donya hadi. Rindu keu Islam, rindu keu Islam, rindu bak peugah, rindu keu beudamé pajan keu ulama, ha mé ka kalon rindu keu Islam, munafék ka. Nyoe palak ko. Kée ku takée até ku awak pé-pé nyang bak api. Mangat ku bloe-bloe api. Nyan nyang brat lom pé, ha. Hana doa ku sampai kiamat nyang meunyoe ka peuék. Ka, ci deungoe lôn peugah. Ladôm na peugah lom, teungku nyang gadoh peugah lucu nyoe teungoh lôn peugah keu seumayang nyoe lucu baroe na. Meunyoe meunan rukon kauli. Meunyoe meunan peurtama Allah geukalon kalbi, até. Nyang keudua rukon kauli. Meunyoe meunan watée geukalon até lé Allah geukalon babah. Kauli baca ngon babah. Meunyoe meunan teugot até beugét babah. Teugot babah beugét até. Na ureuëng babah geuh hana gét, até geuh gét. Geukheun lé ureuëng nyan, nyan teu teungku jih kan, babah idang nyan, até kok gét, hana gét bak Tuhan. Entée gét babah pih beugét até. Na ureuëng kan babah, masya Allah, nyan babah geuh. Astagfirullahalazim, subhanallah, tabarakallah, alhamdulillah. Até meuhantu beulau. Meunyoe meunan teugot até beugét babah. Nyang keu lhée na rukon fi'li. Peue ta fi'li? Buet, rukuk, i'tidal, sujud. Nyang bak sujud nyan na rukon lom. Na anggota sujud. Tujoh boh anggota sujud beukeunong bak tika. Dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, dho teuh beukeunong bak tika. Nyang meunyoe saboh hana keunong, han geutueng sujud tanyoe. Jaroe ka keunong, dho ka keunong, teuôt ka keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng seumayang. Ha, beugét. Ujong gaki keunong bak tika, teuôt keunong, jaroe keunong, rupanya dho tacunggok u ateueh wai. Ék geutueng ha, geutueng seumayang Tuhan? Han, meunyoe meunan anggota tujoh beugét jaga. Hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tu nyan bak tujoh-tujoh geukeubah keuleubehan lé Tuhan. Nyoe hana teupat rahsia, enteuk neutanyong bak ureuëng tuha-tuha. Peue ta keuleubehan tujoh-tujoh? Aci neukalon. Rukon, lam Quran 30 juz, nyang Quran 30 juz, meuwoe keu Fatihah tujoh boh ayat, tujoh, ka meurumpok tujoh lé phon. Alheuh nyan na aulia lam Quran geuceurita, aulia tu tujoh. Na ayat-ayat tu tujoh. Anggota seumayang nyang bak sujud, tujoh boh anggota. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, pih nuraka tu uroe geupeugét uroe lé Allah tujoh uroe. Langét tujoh lapéh, nyang tujoh-tujoh. Bumoe tujoh lapéh, tujoh, nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan aulia, aulia tujoh. Alheuh nyan di Sigli, di Aceh nyang ithée guha, guha tujoh, tujoh. Di daerah Langsa, daerah kamoe na teulaga tujoh di Pusong nyan, na pulo bak teungoh bak laôt, laôt keulileng, na pulo bak teungoh. Nyan geuboh nan teulaga tujoh, tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan tajak u Medan keudeh, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh. Tatamong peulisi, pangkat nyang paleng rayeuk, tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée teukeunal di Indonesia jameun bintang tujoh, tujoh. Peumain bola nyang ithée di donya Cristiano Ronaldo lumbôi tujoh. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Geupeusijuek ureuëng sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Geucok sempurna bak tu tujoh. Alheuh nyan burông nyang ithée di Aceh kon burông tujoh? Tujoh. Pancuri nyang teukeunal di Cureh, pancuri padum? Tujoh. Nyang keujeuet bék tamah-tamah lé lapan, hai tuan agak meujeuet lé. Tujoh. Trok bak pancuri tujoh neukalon. Aulia tujoh, dumpeue tujoh. Meunyoe meunan na keuleubehan. Meunyoe meunan lam seumayang beugét tajaga anggota tujoh. Ka. Nyan neukalon. Meunyoe meunan, até ka beutôi, babah ka paih. Meunyoe meunan buet beugét. Nyan lhée macam nyan baru geucinta geutanyoe lé Allah. Cinta geutanyoe keu Nabi pih bak lhée macam nyan. Tacinta keu Nabi lhée macam. Nyang peurtama cinta keu Nabi ngon até. Dit na cinta keu Nabi ngon até, beusayang. Malah geupeugah lé Nabi, "Han sempurna iman kah meunyoe gohlom ka cinta keu lôn beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah." Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah, teuh cinta keu Nabi. Hai miet, mak geutanyoe cinta keu geutanyoe kan. Meusi rumoh tutong, tanyoe lam apui meukurong. Rumoh ka abéh tutong, tanyoe i dalam, mak geutanyoe i luwa. Geutem plueng mak geutanyoe lam apui geutamong jak cok tanyoe. Keucuali pungo. Meunyo pungo pih apui teupeue cit. Geudong i luwa geudeb-deb, "Alah, ka bantu aneuk lôn." Gobnyan i luwa geudong. "Ka bantu." Hai geuteun lé pantan. Pam. Ah! Gobnyan pantan, tanyoe maté. Ayah geutanyoe rhot lam ie, lam laôt, tanyoe teungoh lam, gobnyan hanjeuet geumeulangue, geujeuet grob. "Ka tulông aneuk lôn." Geu-eu. Nyang neueu ayah tanyoe lam ie han geugrob. Tapi Nabi tanyoe, tanyoe lam apui lam nuraka. Geutamong Nabi geujak cok geutanyoe. Na cinta manusia lagée nyan. Nabi geutanyoe lam apui lam nuraka geujak cok geutanyoe. Maka cinta keu Nabi nyang peurtama ngon hati. Nyang keudua, cinta keu Nabi ngon qauli, peurkataan ngon babah. Cinta ngon babah beuleu na ureuëng geumeuseulaweuet, tapi hana trok pahala keu Nabi. Kiban cara teungku meuseulaweuet hana trok pahala, ci deungoe lawét nyoe. Tanyoe kan bak taikot irama teungku, bak taikot irama. Jameun tageuseulaweuet kan, meusi lakée nyoe, lakée meuáh tageujak bak dakwah nyoe. Jameun ureuëng tuha-tuha geubeudôh geudong jumeuilhée, geuyue dong geutanyoe mandum geubaca teuseulaweuet. Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika. Kan takheun itu nyang ramé-ramé kan? Mandum meurumpok pahala. Uroe nyoe ka jiikot irama tu. Tijak keunoe dudoe ibeudôh nyoe, mari tabeudôh sama-sama tameuseulaweuet. Meutarek teuh jih. Salatullah, salamullah. Itanyoe nyang dong, taneuk tarek lagée jih putôh urat pruet teuh. Itanyoe ka tuha, nafah teuka meuhab-meuhab. Irama hana tatu'oh seuôt, ka keu jih sagai, "Salatullah salam." Itanyoe hana buet sira tadong, tapi rukok-rukok dah. Keupeue cit yue dong tanyoe? Nyoe mi kan? Kok le bak dakwah lagée nyan? Lagée nyan. Na nyang meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Bak peuturoi irama, kana lagée apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kana irama nyan. Ilong ayo dari. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nya, nyoe ka hana pahala alaihi. Sallallahu ala Muhammad ka beutôi, sallallahu alaihi wasallam. Pane alai, kan alaihi jih. Aci neukalon bak tulisan in, lam, na ya, ha, alaihi. Hi nyan damir gisa u likot. Di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera. Nya rahmat sejahtera ateueh Muhammad dan sejahtera. Nya iji sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikut. Ka gadôh hi, hék meuseulaweuet, hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang keu nyan. Seulaweuet nyan makam doa. Ijih bak makam doa beda ngon makam syair. Meunyoe syair jeuet ku, meusti syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Tapi sallallahu nyan ilôb lam doa. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen kan? Abu Manan. Watèe beuet lôn tanyong bak Abu Manan, sidroe ureueng ibaca seulaweuet meunoe kiban hukôm, Abu? Nya, nyoe ci deungoe nyoe ka seuréng ibaca. Lagèe seulaweuet tanyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad panyang, lam panyang. Kiban hukôm? Geujaweueb lé Abu Manan, hareuem baca seulaweuet meunan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca lagèe nyan. Maka ureueng baca bunoe lôn deungoe nyan muphom. Sallallahu ala Muhammad. Putong.